Բարեւ ձեզ։ Ամէն տարուայ պէս այս տարի, օգոստոս 14-էն 16-ի շաբաթավերջին, տեղի պիտի ունենայ Սուրբ Յակոբ Առաջնորդանիստ Մայր Եկեղեցւոյ հոգաբարձութեան կազմակերպած տարեկան աւանդական քերմէսը։ Եւ այս տարի բացառաբար քերմէսը տեղի պիտի ունենայ նոր տեղ մը, ուր մենք կը գտնուինք այժմ, Սինեմա Գուցոյի parking lot-ն ենք, Սֆիրթեքի, եւ մեզի հետ են յանձնախումբէն երկու ներկայացուցիչներ, Մասիսը եւ Հրայրը։ Բարեւ, Հրայր։ Բարեւ, Թամար։ Բարեւ, Մասիս։ Բարեւ, Թամար։ Ուրեմն նախ սկսինք այս տեղէն։ Ես կը տեսնեմ, որ բաւական ընդարձակ տեղ մըն է։ Ի՞նչ է ձեր կարծիքը, ինչպէ՞ս գտաք այս տեղը։ Well, ինչպէս գիտէք, մեր դպրոցի ետեւը շինարարութիւնները կ'ըլլան կոր, so ըսինք այս տարի կարծեմ պէտք է տարբեր տեղ մը ընենք։ Աս եկաւ մեզի, որ կրնանք Սֆիրթեքի parking lot-ը գործածել, որ պարապ է, Սֆիրթեքը գոց է, մէկը չկայ, ըսինք կրնանք գործածել։ Հիանալի տեղ է, աւելի ընդարձակ է, ձայնի կողմանի ալ աւելի հանգստութիւն ունինք, որովհետեւ բաց է տեղը, բացօթեայ է, եւ անշուշտ հոթել ալ կայ, պանդոկ, ան որ դուրսէն կու գայ կոր, Courtyard Marriott մը կայ շատ յարմար գիներով, քալելով ճիշդ դիմացն է։ Ամէն կողմանի կարծեմ թէ որ այս տարի, քանի որ այդ մարտահրաւէրը ունեցանք, որ ետեւը քիչ մը compliqué էր parking-ը, ուրեմն աստեղը յանձնախումբս կրցանք միասին բերել եւ այդ կազմակերպութեան հետ խօսեցանք, տէրոջը, հողին, եւ միասին կրցանք մէջտեղը, աս տեղը կարգադրել։ Այո, այո, շատ ուրախ ենք անոր համար։ Մանաւանդ parking lot-ի ալ հարց պիտի չունենայ, այսինքն ժողովուրդը օթոն, տեղ կայ, դիմացը կրնան շարել օթոն, մեծ տեղ է։ Ուրեմն սկսինք, ուրբաթ օրուան է, ինչպիսի՞ յայտագիր մը պատրաստած է յանձնախումբը այս տարի։ Շատ սքանչելի յայտագիր մը։ Ինչպէս ամէն տարի մենք մտածեցինք, ինչպէս կրնանք մեր ժողովուրդին գոհ պահել, ուրախ պահել։ Ուրեմն այս տարի ժամը 6-ին պիտի բացուի դուռերը, եւ այդ կազմակերպած ենք, որ այս տարուայ ելոյթ ունենայ բեմ Էլի Պէրպէրեանը եւ իր տաղանդաւոր նուագախումբը։ Ինչպէս որ գիտէք, ամէն մէկ անձը, անձերը որ կան, այսինքն, ամէն մէկը ինք իր տաղանդը ունի, իր ձիրքը ունի, եւ Էլիին ձայնն ալ հիանալի, ըլլայ այդ աւանդական հայկական երգերը առնելով մոտեռնացնէ եւ այդ twist մը դնէ, այսինքն, շատ ուրախ ենք, ամէն մարդ արդէն։ Եւ Հրայր, մանաւանդ իր ստեղծագործութիւնները, Էլին ունի նաեւ իր անձնական երգերը, եւ ես բախտաւոր էի, cruise-ին միասին էինք, երբ որ գացինք Օրիենտ, պէտք է ըսել, որ այդ երեք-չորս անգամ, որ Էլին ելոյթ ունեցաւ, նաւը ամբողջ թնդացուց, ըսելիք չունի, Էլիին հետը քեֆը անպակաս է։ Եւ ամէն տարբեր սերունդները միասին կը բերէ, ըլլայ երիտասարդներուն երգերը կը գոհացնէ եւ մեծերուն, ամէնն ալ։ Ուրեմն այդ կողմանի հիանալի։ Ինչպէս ամէն տարի, այս տարի ալ բոգեր կայ։ Կարեւոր օր մը կայ, որ միտքերնիս պէտք է պահենք։ Թիւ 7-ը, 7 օգոստոսին, ան է, որ պէտք է որ բոգերը այդ ժամէն առաջ քննուի, որ կարենաք 125 դոլարի ունենալ մուտքը բոգերին։ Ուրեմն անցեալ տարուայ պէս, բոգերը ճաշը եւ խմիչքները open bar եւ open buffet պիտի ըլլայ։ Այս տարի քիչ մը տարբեր կ'ըլլայ կոր, տեղերնիս տարբեր է։ Աստեղը դիմացը շատ գիտցուած ռեստորան մը կայ, Souvlaki Bar, յունական տարբեր տեսակ շատ համով խորովածներ, ամէն տեսակ, իրապէս բիւֆէն հիանալի է։ Արդէն միայն լսելով բերնիս ջուրերը վազելու սկսան։ Ուրեմն վստահ եմ, որ շատ գոհ պիտի մնաք։ Ան որ փոքեր կը խաղայ, պիտի իրենց հրաւիրենք, մասնագէտ փոքեր խաղցողները, այս տարի եւս ալ կարանթի մէկը 2500 դոլար մը շահող մը պիտի ըլլայ։ Ինչպէս որ ամէն տարի կ'ըսեմ, հրամեցէք, ան որ մասնագէտ է, եկէք, հաղթեցէք, նայինք։ Եւ այսպէսով հիանալի գիշեր մը պիտի ունենանք։ Այո։ Մասիս, երեք օրերու ընթացքին ի՞նչ պիտի ըլլայ ճաշի մենիուն։ Այո, ունինք այսօր, այս տարի տարբեր բան մը ըսինք կ'ընենք։ Ունինք Crazy Falafel-ը, ունինք Segreta Pizzeria եւ ալ ունինք Original Պաստրմա։ Օ, արդէն հոն կեցիր։ Կը բաւէ ատի արդէն։ Պաստրման եղաւ այլեւս, կը բաւէ։ Իսկ միւսները ի՞նչ են կարծիքդ, Հրայր։ Համար, երբ որ Crazy Falafel կ'ըսենք, միայն falafel չէ, Crazy Falafel հիանալի համեղ աս մեր սանտուիչներէն ունի, ըլլայ միսաղէնի տեսակէն, ըլլայ շիշ թաւուկ, ըլլայ տարբեր սանտուիչներ, որ վստահ եմ ամէն մարդ գոհ պիտի մնայ, եւ չեմ գիտեր եթէ պիտի ունենան, Philly steak ունին, շատ հիանալի է, վստահ եմ, որ ամէնուն բերանին ջուրերը պիտի վազէ։ Segreta Pizzeria-ն արդէն շատ գիտցուած, շատ համով տարբեր պիցցաներ են, ինքն ալ ներկայ պիտի ըլլայ, ինչպէս որ Մասիսը ըսաւ։ Վստահ եմ, որ ամէն մարդ ուրախ պիտի մնայ, տարբեր տեսակ, անոնք որ տարբեր տեսակ պիցցաներ կ'ուզեն, ու կայ այդ ամէնը։ Եւ ալ քանի որ հայ ենք մենք եւ սուջուխը շատ կը սիրենք, այս տարի ըսինք ինչու չէ, զատէն միմիայն սուջուխի տեղ ունենանք։ Եւ անշուշտ շնորհակալութիւն կը յայտնենք Օրիժինալ Պաստրմայի Անտոն եւ իր տիկինը Թալինը, որ պիտի գան, իրենք իրենց ձեռք պիտի տան մեզի, որ կարենանք ամէնքնուն աս համով սուջուխի, Օրիժինալ Պաստրմա, Մոնրէալի կամ Քանատայի ամենէ լաւ պաստրմաներէն է եւ սուջուխներն են, այսինքն ասկէ լաւը անկարելի է։ Կարծեմ պիտի չկորսուին եկողները, միայն հոտին կրնան հետեւիլ արդէն։ Եւ փրես պիտի նէ, չէ՞, սանտուիչները, պանիրով։ Այո։ Շատ լաւ, ուրեմն հոյակապ մենյու է, իսկապէս բոլոր ճաշակներուն համար գոհացում կու տայ իտալական պիցցան, եւ տէրերը բոլորը հայ են, չէ՞։ Այո։ Ճաշի կողմանէ մէկը անօթի չի մնար, կարանտի կ'ընեմ ձեզի։ Վերջի վերջո հայ ենք։ Անշուշտ, Հրայր, աս բոլոր ճաշերուն վրայէն համով սուրճ մը կ'երթայ, չէ՞։ Օ, Toi Moi Café, ինչպէս ամէն տարի, պիտի ներկայ ըլլան իր հովանաւորութեամբ անշուշտ, տարբեր տեսակ սուրճեր, ըլլայ քափուչինօ, այս քափուչինօ, լաթէ, ինչ որ կը սիրէք, կայ, եւ աւելիով։ Ատկէ զատ ալ ունինք մեր քերմէսի Սուրբ Յակոբի snack bar-ը, մեր պզտիկներուն ուրախ պահելու համար տարբեր տեսակ շաքարեղէն եւ բաներ, անշուշտ իրենք ալ հոն պիտի ըլլան։ So վստահ եմ, որ փոքրիկները ոչ միայն խաղալով պիտի ուրախանան, բայց շաքար ուտելով ալ պիտի ուրախանան, որ լաւ մը այդ bouncy բալուններուն վրայ ցատկին։ Այո։ Եւ կայ միւս բարը, ալքոհոլ բարը, եւ մենք ունինք բանակ մը volunteer-ներ, այդպէս չէ՞։ Կամաւորները դուք էք, աս գաղութը, այսինքն մենք առանձին չենք, բոլոր գաղութը մէկ ընտանիք է, ամէն մարդ ատիկա շատ լաւ գիտէ, ուրեմն կամաւորներն ալ ներկայ են, անոնք ալ իրենց օգնութիւնով է, որ միասին աս բոլորը կ'ընենք եւ միասին կը վայելենք եւ կ'աշխատինք։ Գալով շաբաթ օրը, ինչպիսի յայտագիր մը սպասէ մեզի։ Մեր օրն է շաբաթ օրը, մեր սիրելի Արամէն Հայաստանէն, մեր սիրուած երգիչ Արամէն, որ, այո, գիտեմ, անցեալ տարի եկաւ, այս տարի, որովհետեւ անցեալ տարի Թերնակէն վերջ աւելի նոր երգեր բերաւ մեզի, նոր, ինչպէս խանդավառ երգեր սկսաւ ընելու, քերմէսէն վերջ ժողովուրդը ըսաւ. «Նո, պէտք է բերես, մենք արդէն գիտես, ինչպէս գիտէք, survey կ'ընենք, որ երգիչը կ'ուզէք»։ Եւ Արամէն number one-ն էր այս տարի, so, ըսինք, okay։ Կարծեմ, Մասիս, անցեալ տարի ժողովուրդը չկշտացաւ Արամէն։ Այսինքն, եթէ Արամէն մինչեւ առտու երգէր, մէկ հոգի տուն պիտի չերթար, այդքան յաջող, խանդավառ, ինքը իր երգերը, իր շարժումները, այսինքն լաւ choice մը ըրած է յանձնախումբը։ Արամէին դուք նստեցաք անցեալ տարի, կը տեսայ հետը, interview ըրիր, հիանալի անձ մըն է, այսինքն իբր հայասէր, ներկայութիւնը, չէ՞։ Այո, այո, իսկապէս։ Ուրեմն ունինք Արամէն, ճաշերը կ'ենթադրեմ նոյնն է։ Ճաշերը նոյնն են։ Եւ այլ, Մարքօ Թամթամը ունինք այս տարի, մեզի պզտիկ ձեռնարկ, 25, կէս ժամուայ ձեռնարկ մը պիտի տայ, իր պարողներով եւ ամէն ինչ։ Կ'ենթադրեմ break-ին։ Break-ին, այո, break-ին։ Եւ մէկ հատ ալ անակնկալ մը ունինք, որ չեմ կրնար ըսել։ Պիտի գիտնաք social media-ի վրայ, պիտի բացատրենք ձեզի հոն։ Այո։ Իսկ փոքրիկներուն համար ի՞նչ մտածած էք։ Փոքրիկներուն համար, ինչպէս ունինք խաղավայրը ունինք, որ բաները, gonflable բալոնները որ ունինք, եւ այս տարի ըսինք, again, նորէն տարբեր բան մը, basketball-ի պզտիկ ասանկ tournament-ի պէս բան մը պիտի ըլլայ, coach Հարութը պիտի բերէ, պիտի ընէ։ Տեղն ալ կը ներէ այսպիսի սփորներ աւելցնել, soccer, basketball։ Soccer, basketball, եւ իշտէ բալոնները, եւ տարբեր խաղեր մը, որ չեմ կրնար նորէն, ասա, անակնկալ պէտք է պահենք, որ պզտիկները ուրախանան։ Իսկ բոլոր շաբաթավերջի ընթացքին կ'ենթադրեմ ունիք նաեւ DJ։ Այո, ուրեմն DJ Քրիստոֆորը պիտի ըլլայ բոլոր շաբաթավերջը եւ Սեթոն ալ, Trick Track Radio-էն live բաներ կ'ընէ։ Ուրեմն երկուքն ալ հոն ներկայ պիտի ըլլան բոլոր շաբաթավերջը եւ վստահ եմ, որ շատ լաւ ժամանակ պիտի անցնենք ամէնքնիս։ Այո, վստահ եմ։ Իսկ գալով կիրակի օրուայ։ Ուրեմն կիրակի օրը ժամը 3-ին պիտի բացուի դուռերը, պիտի կարենանք ընդունիլ փոքրիկները նախ եւ առաջ, իրենց ամէն տարբեր տեսակ խաղեր պիտի ըլլայ, ինչպէս որ Մասիսը արդէն ըսաւ, անակնկալներ ալ կան, պզտիկներուն համար աւելի face painting պիտի ըլլայ, ասանկ տարբեր տեսակ զբաղումներ, եւ անկէց ետքը Ժոէլը պիտի գայ, փոքրիկները ուրախ կը մնան, մամաները, պապաներն ալ ուրախ կը մնան, որով պզտիկները կը զբաղին, իրենք քիչ մը հանգիստ կ'ընեն։ Ուրեմն Ժոէլը պիտի ներկայացնէ իր ամէն տարուայ այդ տարբեր նոր երգեր ալ կայ։ Ատկէց ետքը պիտի ունենանք ներկայացում մը բեմի վրայ, այսինքն ներկայացումը Անի պարախումբին, անցեալ տարի ալ իրենք ներկայացուցին, հիանալի շոու մը կ'ընեն։ Եւ այդ գիշերուայ երգչուհին Իվետա Մուկուչեանն է։ եւ ատիկա առաջին անգամ ըլլալով Քանատա, եթէ չէք ճանչնար, գաղափար մը տամ, 2016-ին, կարծեմ, Eurovision-ը Հայաստանը ներկայացուցած է, ատկէց զատ անկէ առաջ ալ Voice of Germany ներկայացուցած է, այսինքն բաւական տաղանդաւոր անձ մըն է։ Իվետան ըլլայ Հայաստանէն ներս եւ դուրս բաւական հռչակ ունի եւ ինքն ալ, այսինքն, ներկայութիւն է, գեղեցիկ է բեմին վրայ, երբ որ բեմ կ'ելլէ, ինչպէս որ տեսաք, վերջերս Հայաստանի հրապարակը ելոյթ ունեցաւ, բաւական մեծ ժողովրդականութիւն ունի Իվետան։ Կը յուսամ, որ դուք ալ նոյնքան գոհ պիտի մնաք Իվետայէն։ Ըլլայ իրեն համար կամ ըլլայ մեզի համար նորութիւն է, որով ինքն ալ, ինչպէս որ ըսինք, առաջին անգամն է Քանատա կու գայ կոր մեզի։ Հրայր, այս տարի հարիսա պիտի ըլլա՞յ ամէն տարուայ պէս։ Այո, պիտի ըլլայ, բայց քիչ մը տարբեր։ Քանի հոս ենք մենք, ուրեմն պիտի խնդրենք, որ ան որ հետաքրքրուած է հարիսայի, օգոստոս 5-ին կրնաք օրտըր ընել Սուրբ Յակոբ խոհանոցին, եւ ատկէ վերջը կիրակի օգոստոս 9, այն ատեն կրնաք երթալ առնել, օգոստոս 9-ին, կրնաք ան որ Այո, այսինքն կրնամ, կը հասկնամ ինչու այդ ձեւով ըրած են, որ քերմէսին հետ նոյն շաբաթավերջին չխաչաձեւուի, մէկ շաբաթ առաջ։ Ուրեմն մինչեւ օգոստոս 5 ունիք ապսպրելու հարիսան եւ կիրակի օգոստոս 9-ին կրնաք վերցնել։ Ուրեմն այս բոլորը կրնամ երեւակայել, որ մեծ ծախս, մանաւանդ նոր տեղը, որ, այսինքն, ոչ մէկ դիւրութիւն չունի, ամէն ինչ զերոյէն պէտք է սկսէիք, եւ անոր համար շատ մեծ հովանաւորներ պէտք ունիք։ Ի՞նչ ունիք ըսելիք այդ մասին։ Մեր հովանաւորը, մենք բախտաւոր ենք մեր գաղութը, այս տարի եւս գլխաւոր հովանաւորը Groupe Gabriel-ը պիտի ըլլայ, ուրեմն կ'ուզեմ շնորհակալութիւն յայտնել Groupe Gabriel-ին, բայց եւ այդպէս գիտենք, որ ուրիշ հովանաւորներ ալ կան։ Ունինք Armco Immobilier, պարոն Արմոյեանը, այս տարի եւս նեցուկ կը կանգնի մեր գաղութին, RBC Wealth Management, պարոն Նահապետեանը, արդէն ամէն տարի ինքն ալ միշտ իր աջակցութիւնը կը բերէ։ Այս տարի ունինք եւս Adag Group եւ Eco DC Solution, Order One Order եւ AET Solutions, եւ անշուշտ տիկին Շաքէ Կենճեան եւ իր ընտանիքը, այս տարի եւս փոքրիկներուն համար, անոնք որ 12-էն վար է, իրենք, իր հովանաւորութիւնը կը բերէ, որ այդ պզտիկները կարենան ձրի մտնան։ Ուրեմն ատիկա շատ մեծ բան մըն է, որովհետեւ այս ձեւով է, որ տիկին Կենճեանը գաղութի երիտասարդները կը քաշէ դէպի քերմէս եւ միասին կը պահենք, իրապէս շնորհակալ ենք իրեն ամէն տարուայ պէս։ Եւ այդ ընտանիքները, այդ զաւակները չեն զրկուիր իրենց մամաներուն, պապաներուն հետ ներկայ գտնուելու, վայելելու քերմէսը։ Վերջ ի վերջոյ իրենց համար է այս բոլորը։ Ունինք նաեւ այս տարի Աշ Գրեգուարն ալ կայ, որ ան ալ հովանաւորութիւնը կը բերէ մեզի։ Անկէց զատ, անշուշտ շատ ուրիշ հովանաւորներ ալ կան, լիստը երկար է։ Իսկ Հրայր, կրպակներ պիտի ըլլա՞յ ամէն տարուայ պէս։ Անպայման, այո, այս տարի քիչ մը աւելորդ ալ կրպակներ պիտի ունենանք, որով տեղ ունինք, ուրեմն քաջալերեմ որ գաք տեսնաք, նորութիւններ պիտի ըլլայ, կրպակներ կայ ուրիշ, որ ամէն տարի հոս կ'ըլլան, լաւ բաներ կայ, այո, տարբեր։ Ուրեմն խօսինք մուտքի գիներուն մասին, Մասիս։ Այո։ Ուրբաթ օրը 30 դոլար է, եւ 13-էն 17 կէս գին 15 դոլար կ'ըլլայ, եւ անշուշտ, ինչպէս Հրայրը ըսաւ, 12-էն վար ձրի է մուտքը իրենց համար։ Եկող շաբաթ օրը, որ Արամէն է, 50 դոլար պիտի ըլլայ շաբաթ օրուայ համար, եւ 13-էն 17 կէս գին 25 դոլար, եւ կիրակի օրը 30 դոլար է, եւ նորէն 13-էն 17-ը 15 դոլար է։ Լման weekend-ին համար ունինք package deal մը, որ հիմա, ինչպէս կ'ըսէ, 110 դոլար է, բայց 90-ի պիտի իջեցնենք։ So վերջին օրը օգոստոս 7 է, որ ատիկա կրնաք առնել։ Այո, եւ այդ մէկը package-ը կրնան առնել website-էն։ Ամէն տոմսերը կրնաք Eventbrite website shkermes.com մեր կայքէջին վրայ երթաք նէ, ինչպէս կը բացատրեմ ամէն տարի, tickets, buy tickets կոճակը կոխէք, ճիշդ հոն է, եւ կրնաք որոշել, անտեղէն կրնաք փոքր ticket-ները գնել, կրնաք երեք օրուայ package-ը գնել, որ 90 դոլար է, ինչպէս որ ըսուեցաւ, եւ անշուշտ զանազան այդ ticket-ները օրական, տարիքի համեմատ, կրնաք բոլոր ticket-ները գնել այդ օրը։ Հրայր, ուրեմն ձեր պատգամը մեր հայ ժողովուրդին։ Անպայման կը հրաւիրեմ, մեծ թիւով եկէք։ Այս տարի քիչ մը տարբեր է, նոր experience մըն է մեզի համար, նոր փորձառութիւն մըն է։ Եկէք վայելեցէք, նոր ճաշեր կան, նոր խաղեր կան, երգիչներ կան, հիանալի շաբաթավերջ մըն է։ Այսինքն, ան որ չի կարենայ գալ, վրայէն պիտի երթայ, կը հրաւիրեմ, անպայման չփախցնէք։ Այո։ Իսկ ի՞նչ ունիս ըսելիք, Մասիս, տեղին եւ parking-ի մասին։ Այո, ինչպէս կը տեսնէք, նոր տեղ է ասի մեզի համար, սա նոր փորձառութիւն է։ Parking-ը ունինք, մեզի համար մեծ տեղ է, McDonald's-ի եւ Souvlaki Bar-ի parking-ը մեզի կը պատկանի կոր այդ գիշերը, ձրի է անշուշտ, ամէն երեք օրերը հոն կրնաք park ընել։ Շատ լաւ, դուք լսեցիք, սիրելի հայրենակիցներ, կ'ուզեմ անգամ մը եւս յիշեցնել, օգոստոս 14, 15, 16 շաբաթավերջին, կը սպասենք ձեր բոլորին, եւ ինչպէս բոլորդ արդէն տեղեակ էք, մենք կ'ուզենք անգամ մը եւս ձեզի յիշեցնել, որ աս քերմէսը, որ կը կազմակերպէ Սուրբ Յակոբ առաջնորդանիստ Մայր Եկեղեցւոյ հոգաբարձութիւնը, ունի իր յատուկ նպատակը, որ նեցուկ կանգնիլն է մեր հայ վարժարանին, Սուրբ Յակոբ Ազգային վարժարանին։ Ուրեմն եկէք, լաւ ժամանակ անցուցէք, ծանօթացէք նոր երգիչներուն, քեֆ ըրէք, միայն քեֆ ըրէք, կերէք եւ խմեցէք։ Ուրեմն կը սպասենք ձեր բոլորին։ Մէկը մէկից պարզ ու կախարդ, մէկը մէկից խօսքով քաղցր։ Ետ կը բերեն ալեւորին, օձ կը թովեն աչքով քաղցր։ Մէկը աստղիկ, մէկը լուսնեակ, մէկն արեւի տեսքով քաղցր։ Իմ Հայաստանն է զարդարուն, նուրբ աղջիկն են Հայաստանի, Հայաստանի աղջիկներ, Հայաստանի աղջիկներ։ Չկա ձեր նման։ Հայաստանի աղջիկներ, Հայաստանի աղջիկներ, չկա ձեր նման։ Կարօտել եմ եարիս, աչքերը խումար, հայացքը գեղեցիկ, ունքերը կամար, հեծեն եմ տալիս սիրո անուշ վարդավառ, քո պաղ ջրերի հետ եարիս բարեւ տար։ Ձեն եմ տալիս սիրո անուշ վարդավառ, քո պաղ ջրերի հետ եարիս բարեւ տար։ Վարդավառ, վարդավառ, սերս գիրկը տար, իմ եարը հեռու է, ցաւ է ինձ համար։ Եղնիկին նման հեզ աչքերը խոնարհ, մի թող լաց լինեն հոյսի վարդավառ։ Վարդավառ, վարդավառ, սերս գիրկը տար, իմ եարը հեռու է, ցաւ է ինձ համար։ Եղնիկին նման հեզ աչքերը խոնարհ, մի թող լաց լինեն հոյսի վարդավառ։ Գիզոն ձեզի հետ է այսօր Լաւալի հայ կեդրոնի շրջափակէն ներս։ Այսօր հոս տեղի կ'ունենայ աւանդութիւն դարձած Վարդավառի տօնակատարութիւնը։ Ինչպէս որ կը տեսնէք, շատ ճոխ մթնոլորտ մը կը տիրէ ամբողջ բակին մէջ, մանուկները իրենց ջրախաղերով, համեղ ճաշերը, եւ այսօր կը զուգադիպէր նաեւ հոգեւոր երկու հայրերու տարեդարձներուն։ Ուրեմն եկէք միասնաբար շրջինք եւ վայելենք այս շատ-շատ ճոխ եւ ջերմ մթնոլորտը։ Բարեւ, Զաւէն։ Բարեւ, Թամար։ Զաւէն, կարծես օդն ալ խնդաց մեզի հետ այսօր։ Այո, անշուշտ, վերջապէս, մինչեւ հիմա գանգատ չկայ կարծեմ օդի բերումով, եւ աղուոր Վարդավառ մը կ'անցնենք բոլորս միասին այսօր։ Եկեղեցին համար աս տօնը այսպէս դուրսը տօնելը ինչպիսի՞ նշանակութիւն ունի։ Երկու նշանակութիւն ունի, գոնէ ինձ համար անձամբ, եւ եթէ եկեղեցական առումով նայինք, անշուշտ Վարդավառը, Քրիստոսի պայծառակերպութեան տօնը, հոգեւոր պատգամ ունի եւ անշուշտ popular, հայկական աւանդական տօներէն մէկն է եւ խանդավառ տօներէն մէկն է։ Վարդավառ, խանդավառ իրարու հետ կ'երթայ կարծեմ, եւ կ'ուզենք մենք մեր աւանդութիւնը պահել, եւ ուրախ եմ ըսելու, որ Սուրբ Գէորգ եկեղեցւոյ աս երրորդ տարին ըլլալով, այսչափ ժողովուրդ կու գայ, մանուկներ կու գան, եթէ ետեւը նայինք, հոն մանուկները, պատանիները խանդավառ են եւ ատիկա մեծ բան ըսել կ'ուզէ։ Ինչպէ՞ս կը կազմակերպէք այս ձեռնարկը։ Դիւրին դարձած է եւ հոգաբարձութիւնը, անշուշտ հոգեւոր հովիւին հետը, կ'ուզենք, որ պզտիկ քերմէսի բնոյթ մը տայ, անշուշտ մուտքը ազատ է եւ խաղերն ալ ազատ են շնորհիւ մեր նուիրատուներուն, եւ քանի որ այսպիսի մօտեցում ունեցած ենք, տարիէ տարի մեր հաւատացեալներէն կամ միութենական ընկեր-ընկերուհիներէն կու գան, կ'ուզեմ մասնակցութիւնը բերել իրենց, որ պզտիկներուն խաղերը նաեւ ազատ ըլլայ, դրամով չըլլայ, եւ անշուշտ ունինք մեր Վաչէին ճաշերը, Կրիատ Երեւանին, որ համեղ-համեղ ճաշերը կը հրամցնէ մեր ժողովուրդին, եւ ջրախաղը։ Ջրախաղը բանն է, բուն բաղադրիչն է աս տօնին եւ խանդավառ մթնոլորտ է։ Զաւէն, կ'ուզեմ աս առիթը օգտագործենք, որտեւ գրեթէ ամառը սկսած է եւ վստահ եմ, որ դադար մը պիտի առնէ հոգաբարձութիւնը։ Ի՞նչ են ձեր յաջորդ այս տարուայ ձեռնարկները, եթէ կրնաք նշել։ Ասկէց ետքը ունինք մեր տարեկան ամենէ մեծ հասութաբեր ձեռնարկը, որ գոլֆի տարեկան մրցաշարքն է, որ տեղի պիտի ունենայ օգոստոս 18-ին, երեքշաբթի օրը։ Անշուշտ, եթէ եկեղեցական առումով նայինք, Սուրբ Աստուածածնի տօնն է, որ խաղողօրհնէքը կայ, եւ սեպտեմբերի վերջաւորութեան Սուրբ Գէորգի անուանակոչութեան ուխտի շաբաթը եւ շաբաթավերջը, տօնակատարութիւնը, որ անգամ եւս այսպիսի բնոյթով պիտի նշենք շաբաթ երեկոյեան եւ անշուշտ կիրակի օրը Սուրբ Պատարագը։ Շատ շնորհակալ եմ, ձեր վարձքը կատար եւ բարի արձակուրդ։ Մերսի շատ-շատ, Թամար, քու ալ վարձքդ կատար եւ շնորհակալութիւն ամէն ինչին։ Սիրել եմ, սիրել եմ ու կարծես աշխարհում արար, ինձ համար տեղ չկայ, դառել եմ խելառ, ձայն եմ տալիս սիրո։ Օրհնեցէք, Տէր հայր։ Աստուած օրհնէ, Թամար։ Տէր հայր, ամէն տարի շատ ճոխ մթնոլորտ մը կը տիրէ Վարդավառի տօնին առթիւ, բայց մենք կ'ուզենք մեր հեռուստադիտողներուն աս ջրախաղերէն անդին ձեր պատգամը փոխանցել։ Այո, այսօր Տիրոջ այլակերպութեան կամ պայծառակերպութեան տօնն է, որը իր առաքեալներու հետ լեռը բարձրացաւ աղօթքի եւ իր աստուածային բնութիւնը ցցուց, ճառագայթելով այդ լոյսը, որ ինքը ունի։ Եւ աս պատգամը մեզի կ'ըսէ, որ մարդս կոչուած է մաքուր, արդար եւ լոյսով լեցուելու, որ Քրիստոս կու տայ։ Հետեւաբար, ջուրը, որ կը ցանենք իրարու վրայ, այդ նպատակն է, որ մեր հոգին մաքրուի։ Պարզապէս ժողովուրդը այդ գիտակցութիւնը կ'արտայայտէ ջուրով, որտեւ ջուրը Սուրբ Հոգի խորհրդանիշն է։ Եւ Յիսուս ըսաւ. «Ով որ ծարաւ է, թող ինծի գայ, որտեւ ես կեանքի ջուր ունիմ»։ So, ատ է տօնախմբութիւնը, որտեւ Տիրոջ մեծ տօնն է, պէտք է ուրախ ըլլանք, որտեւ Աստուած մեզի համար մարդ դարձեր է, մեզի փրկութեան ճամբան տուեր է։ Ամէն։ Ձեր մաղթանքը ի՞նչ է այս առթիւ։ Ես կ'ուզեմ, որ ժողովուրդը ուրախ ըլլան, Աստծով ուրախ ըլլան, ոչ թէ միայն մակերեսային ուրախութեամբ, այլ Քրիստոսով լեցուին, որտեւ մենք կրնանք տօնել բան մը առանց խորհուրդը հասկնալու եւ մեր կեանքի մէջ փոփոխութիւն չըլլայ։ Պարզապէս ժամանակաւոր ըլլայ ամէն ինչ եւ ամէն մարդ իր դարտին վերաբերեալ, բայց ամէն մեծ տօնը երեք անգամ կ'օրհնէ մեզի եւ կը հրաւիրէ Աստուած, քանի ժամանակ կայ դէպի իրեն երթալու, որտեւ իրեն երթալով է, որ մաքուր եւ խաղաղ սիրտ կ'ունենանք։ Աստուած մեր ժողովուրդին այդ օրհնութեան մէջ պահէ։ Շատ շնորհակալ եմ։ Շնորհակալութիւն։ Բարի Վարդավառ։ Բարի Վարդավառ։ Աստուած օգնական։ Աստուած պահպան, Թամար, ինչպէ՞ս ես։ Շատ լաւ, չեմ կրնար ըսել, որ դուք կը տաքնաք, որտեւ աղուոր զովացեր էք այսօր։ Այո, այսօր Վարդավառ է, բոլորն ալ իրաւունք ունին մէկը միւսին թռչելու, մէկը պէտք չէ նեղուի, բոլորն ալ պէտք է ուրախանան եւ վայելեն այս օրը։ Ի՞նչ է ձեր պատգամը կամ մաղթանքը այս տօնին առթիւ։ Այո, հիմա ընդհանրապէս Վարդավառի օրը բոլորն ալ ջուրով եւ այդ զուարճանալով է, որ կը զբաղին։ Անշուշտ իր պատգամը ունի Վարդավառը, Քրիստոսի պայծառակերպութեան, այլակերպութեան տօնն է, եւ մենք, մեզի օրինակ կը տրուի, որ Աստուած ինքզինք յայտնեց մարդոց որպէս Աստուածորդի եւ իր օրհնութիւնները, իր շնորհքներն է, որ այսօր կը բաշխուի մեզի։ Նաեւ պատարագի ընթացքին արդէն պատարագները եղան, Սրբազան Հայրը իր խօսքի մէջն ալ ըսաւ, ջուրը աւանդական մեր այդ հայկական աւանդութիւնէն, հեթանոսական շրջանէն է, որ եկած է, եւ մեր հայրերը յատուկ քրիստոնէական շունչ տուած են այդ տօնին, եւ ջուրը մաքրութեան, ջինջ այդ իմաստն է, որ կու տայ, եւ լաւ է, որ մարդիկ թրջուին եւ այդ իրենց, ասեմ, ներքին այդ աշխարհը փոխեն բոլորովին։ Իսկ ձեր կարծիքը հոգաբարձութեան կազմակերպած այս տօնին։ Իսկապէս գնահատելի է Սուրբ Գէորգ եկեղեցւոյ հոգեւոր հովիւին եւ հոգաբարձութեան այս նախաձեռնութիւնը, կարծեմ աւանդութիւն դարձաւ Լաւալի այս եկեղեցւոյ համար, եւ ուրախ եմ, որ մեր ժողովուրդի զաւակները կու գան այստեղ միասին որպէս մէկ ընտանիք կ'ամբողջանան, կու գան եւ միասին կը տօնեն Վարդավառը։ Իսկապէս գնահատելի է, թող Աստուած օրհնէ բոլորին եւ առաջնորդէ, եւ յոյսով եմ, որ գալ տարի առ աւելի մեծ բազմութիւն կ'ունենանք եւ միասին կը տօնենք անգամ մը եւս։ Եւ այսպէս գեղեցիկ օդով։ Այո, այո, Աստուած օրհնեց մեզի, իսկապէս։ Շատ շնորհակալ եմ։ Շնորհակալութիւն քեզ, Թամար։ Շնորհաւոր Վարդավառ։ Բարեւ, Սոնա։ Բարեւ, Թամար, ինչպէ՞ս ես։ Շատ լաւ, կը տեսնեմ, որ այս համովիկ տղադ բերած ես հետդ այսօր։ Մեզի համար իսկապէս շատ մեծ ուրախութիւն է, ամէն տարի աւանդութիւն դարձած է, ընտանեօք գանք եւ բոլորս հոս հաւաքուինք, միասնաբար տօնախմբելու այս Վարդավառի առիթը, տաղաւարը ըսենք, շատ ճոխ միշտ ամէն տարի բացառիկ յայտագիրներ կը պատրաստէ հոգաբարձութիւնը, պզտիկներուն խաղալիքները եւ ջրային աս խաղերը եւ այլն, եւ շատ ջերմ ընտանեկան մթնոլորտ ալ անշուշտ։ Իմ եարը ծաղիկ է, վարդ է ինձ համար, ուզում եմ, որ անվերջ նա մնա դալար, հեչ ձէն եմ տալիս սիրո անուշ վարդավառ, քո պաղ ջրերի հետ եարիս բարեւ տար, ձէն եմ տալիս սիրո անուշ վարդավառ, քո պաղ ջրերի հետ եարիս բարեւ տար։ Վարդավառ, վարդավառ, սերս գիրկը տար, իմ եարը հեռու է, ցաւ է ինձ համար, եղնիկին նման հեզ, աչքերը խոնարհ։ Արազ, ինչ որ հասկցայ, հիւրաբար ներկայ ես այսօր Քաթարէն։ Ուրեմն ի՞նչ է ձեր կարծիքը այսօրուայ տօնախմբութեան մասին։ Okay, thank you. Թամար, ըսեմ, որ մենք նախ ամէն տարի մօտ 1.5 ամիս կու գանք անպայման Մոնթրէալ, որպէսզի պզտիկներս, Արենը եւ Վայքը, 5 տարեկան եւ 8 տարեկան են, որպէսզի Սուրբ Յակոբի ճամբարը երթան։ Անշուշտ մենք Քաթարի մէջ շատ կարօտ ունինք աս հայկական համախմբուածներուն, միութենական ձեռնարկներուն, անոր համար ամէն տարի առանց բացառութեամբ ներկայ կ'ըլլանք, որպէսզի իրենք ալ ընկերներ ունենան, իրենց զարմիկներուն հետ ժամանակ անցնեն։ Եւ եղաւ արդէն 3 տարի է, որ Վարդավառի աս աւանդութեան կու գանք, եւ հետաքրքրական է, որ այսօր առտու, երբ որ տղուս ըսի, այսօր Վարդավառ է, Արենը շատ խանդավառ ցատկեց, ըսաւ, որ «It's the best event ever»։ Եւ շատ խանդավառ զէնքը, ջուրի զէնքը առաւ եւ եկաւ։ So, շատ հետաքրքրական է եւ վարձքը կատար կազմակերպողներուն, շատ ուրախ մթնոլորտ է, ուրախ եմ, որ ասքան հայութիւն կայ Մոնրէալի մէջ, Լաւալի մէջ, եւ շատ հետաքրքրական աւանդութիւն մըն է, որ կը պահենք կոր։ Այս ձեր բոլոր ըսածներէն ետք, ուրեմն մենք բոլորս կ'ենթադրենք, որ ձեր յաջորդ ճամբորդութիւնը մնայուն կերպով Մոնթրէալը պիտի ըլլայ, չէ՞։ Չեմ գիտեր, ամուսինիս պէտք է հարցնեմ այդ մէկը։ Շատ մերսի։ Շատ մերսի, thank you, Թամար։ Վարդավառ, Վարդավառ, սէրս գիրկը տար, իմ եարը հեռու է, ցաւ է ինձ համար։ Մեզի հետ են չորս հայ մամաներ, որոնք եկած են Վարդավառի տօնին իրենց զաւակներով։ Բարի եկած էք։ Բարի տեսանք։ Ի՞նչ է ձեր կարծիքը այս տօնին առթիւ։ Շատ աղուոր է, ասի երրորդ տարին է կը մասնակցինք Սուրբ Գէորգի աւանդական Վարդիվառի տօնին։ Պզտիկները շատ ուրախ են, ինչպէս կը տեսնէք, մամաներն ալ ուրախ են անշուշտ։ Որքա՞ն կարեւոր է ձեզի համար այս տօներուն ներկայ ըլլալը։ Շատ ուրախ մթնոլորտ է, շատ հաճելի է, պզտիկները շատ-շատ ուրախ են։ Մենք ալ ուրախ ենք, առաջին անգամն է ներկայ կ'ըլլամ կոր, շատ հաճելի է, շատ ուրախ ենք։ Դուն ալ ուրախ ես։ Այո։ Ամենէն շատ ի՞նչ սիրեցիր։ Water slide-ները։ Այս տօները պահելը, պահպանելը որքա՞ն կարեւոր է։ Կարծեմ շատ կարեւոր է մեր աս աւանդութիւնները պահելը, որպէսզի մեր պզտիկներն ալ սորվին իրենց, ինչպէս կը տօնէին այն ատեն, եւ իրենք ալ յուսամ իրենց պզտիկներուն անցնեն։ Իսկ ձեր զաւակը լաւ ժամանակ կ'ունենա՞յ։ Շատ, շատ, մանաւանդ որ լաւ օդին, լաւ ժամանակ օգտագործելը, ատի ամենակարեւոր կէտն է, արդէն պզտիկները ջուրի սիրահար են, ինչպէս որ գիտէք, ինչպէս որ կը տեսնէք ամէն պզտիկները։ So, այո, բացառիկ օր մըն է, բացառիկ օդով, շատ ուրախ են բոլորը։ Շատ շնորհակալ ենք ձեզի, բարի վայելում։ Բարեւ ձեզ։ Ուսումնական տարեշրջանի աւարտին Ճեմարանի երկրորդականի աշակերտները մեծ հաճոյքով կը պատրաստեն գեղարուեստական երեկոն, որը կը կազմակերպուի Ճեմարանի շրջանաւարտից միութեան նախաձեռնութեամբ։ Գեղարուեստական երեկոները իրականութեան մէջ ձիրքերու յայտնաբերման ձեռնարկ է, որ կ'իրականանայ շրջանաւարտներու անմիջական հսկողութեամբ։ Այսօր, 28 յունիսին, Հայ Հորիզոն ներկայ է Գէորգ Եսայեան սրահէն ներս, միասնաբար վայելելու այսօրուան իւրայատուկ ձեռնարկը։ Այս տարի երկրորդ անգամ ըլլալով մաս պիտի կազմեմ գեղարուեստական երեկոյին, նազ պարով, ասմունքով եւ թատրոնով։ Կ'ուզեմ անդրադառնալ ասմունքին պարագային, ես դպրոցի մրցումներու պատճառով անդրադարձայ, որ ես ասմունքի ձիրքը ունիմ, ուզեցի զարգացնել գեղարուեստականի երեկոյի ասմունքի մասնակցելով։ Սա հողագունդն է մեծ, սա Հայաստանն է, այստեղ Սասունն է գնդակ որոտած, այս մեր Վանն է, Մշոյ դաշտը, զարթիր լաւ, մեռնիմ քըզի, էս Կիլիկիան, երթամ տեսնեմ զիմ Կիլիկիա, Զէյթունն է սա, սա է Անին, ախ, Եփրատը։ Հոսիր, գնա, արիւնոտ գետ, հայոց բախտը տարար քեզ հետ։ Հոսիր, գնա, մի նայիր ետ, եւ Մասիսը, սա Մասիսն է, մեր երկնքին կամարն ի վեր կանգնած դարեր, գլխին փառքի փուշէ պսակ, ոտքին շղթայ, Մասիսն է սա։ Եւ մանուկները յանկարծ մեծացան։ Յիշէք, տղէք, միք մոռանայ, գլխին փառքի փուշէ պսակ, ոտքին շղթայ, մեր սուրբ լեռը Մասիսն է սա։ Մեր մասնակցութեան թիւը աշակերտութեան 36 աշակերտ, աշակերտուհի, 11-րդ եւ 10-րդ դասարանէն։ Ուրեմն այս տարի փորձեցինք բոլորին ներառել շատ մը բաներու մէջ, պարի մէջ, թատրոնի մէջ, որովհետեւ իրենց թիւը արդէն նուազած էր նախօրօք տարիներէն, բայց ատիկա ալ ունեցաւ իր ուրիշ գեղեցկութիւնը, որ բոլորն ալ կրցան իրենց ամէն տեսակի տաղանդները ցոյց տալ բեմին վրայ եւ կողմնորոշուիլ, որ իրենք ամենէ շատ ինչը կը սիրեն եւ աւելի շատ որ մէկը իրենց կը գրաւէ։ Ուրեմն այս տարի մենք ունեցանք չորս պարուսոյց, մէկ թատրոնի հեղինակ եւ պատասխանատու եւ օգնական երկու պատասխանատուներ։ Անշուշտ իրեն կողքին ունեցանք մեր յանձնախումբը, իրենք բոլորն ալ որեւէ մէկ ճիգ չխնայեցին այս ձեռնարկին յաջողութեան։ Առաջին անգամ որ հաւաքուեցանք յանձնախումբով, սկսանք միտքեր փոխանակել։ Սկիզբը որոշած էինք յատուկ թեմա մը, բայց վերջը, երբ որ խօսեցանք եւ միտքեր փոխանակեցինք, որոշեցինք, որ յատուկ թեմա մը չըլլայ, այլ մշակութային գոյներ ներկայացուին բեմին վրայ։ Եւ այսօր պիտի տեսնէք, որ ամէն մէկը իր ժանրի մէջ, իր մարզի մէջ եւ պիտի ներկայացնեն տարբեր մշակութային գոյներ։ Ուրեմն անշուշտ որ պարուսոյցերն ալ իրենց ներդրումը ունեցան եւ շատ բծախնդիր ձեւով աշխատեցան եւ փորձեցին նորութիւններ մտցնել։ Իսկ թատրոնի բաժինը, հեղինակը, երբ որ սկսաւ մտածել եւ սկսանք մտածել միասին, թէ ինչ պիտի ըլլայ այս տարուայ թատրոնը, աւելի քարոզչական եւ ընտանեկան եւ չյուսահատուելու թեմային վրայ կեդրոնացանք։ Ազգային Քարէն Եփփէ Ճեմարանի շրջանաւարտից միութիւնը միշտ հաւատացած է, որ աշակերտը միայն դասարանին մէջ չի կերտուիր, ան կը կերտուի նաեւ բեմին վրայ, մշակոյթին մէջ, արուեստին միջոցով եւ այն բոլոր փորձառութիւններուն մէջ, որոնք զինք կը դարձնեն աւելի վստահ, գիտակից եւ աւելի պատրաստ ապագային։ Այս տարուան թատրոնը, ինչպէս միշտ, գրեցին շրջանաւարտները, որ կը բաղկանայ երկու արարներէ։ Առաջին արարին վրայ աւելի կեդրոնացած ենք ընկերային կեանքի մէջ, աշակերտական եւ ընկերային կեանքը։ Ապա երկրորդ արարին մէջ կը ներկայացնենք 12-րդ կարգի աշակերտներու ապրած հոգեկան տագնապը, ինչպէս նաեւ ծնողներուն դժուարութիւնը այս ծիրէն ներս։ Իսկ վերջաւորութեան այդ եզրակացութեան կը հասնինք, թէ աշակերտին այսօրուայ աշխատանքը եւ այսօրուան որոշումը կը կերտէ իր ապագան։ Ժամանակին շատ կը սիրէի դպրոցը, դաս սորվիլը եւ գիրք կարդալը։ Բայց ծնողքիս պայմանները պարտադրեցին ինծի, որ գործի մղուիմ եւ աշխատիմ, ժամերով աշխատիմ, որ իրենց օգտակար դառնամ։ Ամէն առտու գործի չերթալէս եկեղեցի կ'երթայի, Աստուծոյ օրհնութիւնը ստանալու։ Հոնկէ ալ աշխատած արհեստանոցս, որ ճիշդ դպրոցիս դիմացն էր։ Կը տեսնէի իմ տարիքիս տղոց, որ անհոգ գիրք մը ձեռքերնին, պայուսակ մը ուսերնուն, դպրոցական կեանքը կը վայելէին։ Այդ արկածիս պատճառով ես ինծի խօսք տուի, կեանքի նպատակ դարձուցի, որ ամէն ինչ պիտի ընեմ, որ իմ զաւակներս կրնան ուսանիլ։ Փառք Աստուծոյ, օր ու գիշեր աշխատեցայ, դրամ շահեցայ, ամուսնացայ, զաւակի տէր ալ եղայ։ Եւ վրամ է սերունդ մը, որուն համար գրութիւնը թրենտ է իրենց բառով։ Իսկ եկեղեցի երթալը պարտականութիւն։ Ափսոս, մինչ այդ Աստուծոյ օրհնութիւնը ծնողքի աղօթքի չափ կարեւոր է։ Հասկցողին հազար բարեւ։ Լաւ, հիմա այս է որ սերունդը, աւելորդ է ջղայնանալդ։ Ինչպէ՞ս չջղայնանամ։ Մարդիկ անապատի աւազներուն վրայ սովն ու ծարաւը մոռցած, հայերէն լեզու սորվեցած են, հայերէն աղօթքը սորվեցած են, որ մենք այսօր օքէյ ըսենք, թրենտ ըսենք։ Ներկայիս հայերէն լեզուի փոխարէն օտար լեզու գործածելը զարգացում կը համարեն։ Ճիշդ այս բանին համար է, որ ես կը նեղուիմ։ Մեծ հաճոյք էր ինծի համար այս տարի մասնակցելու գեղարուեստական երեկոյին, որուն ընթացքին հաճելի ժամանակ անցուցինք եւ յիշատակներ ունեցանք։ Վարձքը կատար շրջանաւարտից միութեան վարչութեան։ Պարը իմ երազանքս է եւ ես այս գեղարուեստականի ընթացքին կրցայ իմ ձիրքս զարգացնել, չնայած ես նոր մտած եմ Ճեմարան դպրոց։ Շնորհակալութիւն Ճեմարան շրջանաւարտից վարչութեան միութեան։ Ճեմարանը մեզի համար եղած է այն դպրոցը, որ շրջանաւարտ ըլլալով մենք չենք բաւարարուիլ, այլ պէտք է մենք միշտ համախմբուինք մեր շրջանաւարտից միութեան միջոցաւ։ Այս տարուայ ներդրումս գեղարուեստական երեկոյին որպէս պարուսոյց էր, ունեցանք պար մը «Աշխարհի ռիթմը» վերնագրով։ Պարին նպատակն էր, որ մենք նոյնիսկ գաղթենք օտար երկիրներ, նոյնիսկ ծանօթանանք օտար միջավայրերու, մենք չենք մոռնար մեր հայկականը եւ մենք միշտ կը յիշենք մեր լեզուն եւ մեր մշակոյթը։ Շատ յուզուեցայ, երբ պարոն Մհերին տեսերիզը ցուցադրուեցաւ։ Գացի այն օրերուն, որ մենք ալ մասնակցած էինք, ես ալ մասնակցած էի գեղարուեստական երեկոներուն։ Անգամ մը եւս վստահեցայ, որ մեր զաւակները ապահով ձեռքերու մէջ են, որովհետեւ Ճեմարանը այն մթնոլորտն է, որ մենք ապահով կը զգանք, երբ մեր զաւակները կը վստահինք այդ դպրոցին, այդ Ճեմարանին։ Յաջողութիւն Քարէն Եփփէ Ճեմարանի շրջանաւարտից միութեան եւ շնորհակալ ենք։ Ազգային Քարէն Եփփէ Ճեմարանի շրջանաւարտից միութեան վարչութիւնը համագործակցաբար մշակութային յանձնախումբին հետ այս տարի եւս ձեռնարկեց գեղարուեստական երեկոյի, որուն իրենց մասնակցութիւնը բերին 10-րդ եւ 11-րդ կարգերու աշակերտները, ներկայացուցին մշակութային ոլորտներ, որոնք հաճելի թուեցան բոլոր ներկաներուն, ըլլայ ծնողներուն եւ հանդիսատեսներուն, որոնք ծափողջոյններով ընդունեցին իրենց ներկայացուցած թատրոնը, երգ, երաժշտութիւն, պարերը։ Միեւնոյն ժամանակ այսօր առիթ մըն էր դարձեալ անդրադառնալ վիդեօ երիզի միջոցաւ պարոն Մհեր Միհրանեանի օրերուն գեղարուեստական երեկոներու կազմակերպչական աշխատանքներուն ի յիշատակ իր անմեռ յիշատակին։ Վարձքը կատար բոլորին եւ յաջողութիւն աշակերտներուն, բարի երթ իրենց ուսումնական եւ մշակութային կեանքէն ներս։ Երգը մարդուն ի վերուստ տրուած կարողութիւն է եւ տաղանդ, իսկ ուսումը գիտելիքներու եւ հմտութիւններու ձեռքբերում։ Լաւագոյն արդիւնքը կը ստացուի, երբ ձիրքը կը համադրուի ուսման հետ, իսկ Ճեմարանը այն վայրն է, ուր կը միաձուլուին այս երկուքը։ Ձեզի հետ էինք Սիւզի Խշուաճեան, Սարգիս Չապրազեան, Հայ Հորիզոն, Հալէպ։